Saame 130. Mei he ngaahi loloto kuo u tautapa kiate koe, ʻe Sihova, ʻAtonai ē, ongoʻi ʻeku lea. Ke tokanga tuʻu ho fofonga ki he leʻo ʻo ʻeku hūfia. Ka ne ke nofo ʻe ia ke lama kovi, ko hai ha taha ʻe tuʻu, ʻAtonai? Ka ʻoku ʻiate koe ʻa e fakamolemole, koeʻuhi ke fai ha ʻapasia kiate koe. Kuo u nofo ʻaki tali kia Sihova ē, naʻe nofo ʻaki tali hoku laumālie, pea ʻi heʻene folofola naʻa ku ʻamanaki pē. ʻOku hanga hoku laumālie kia ʻAtonai, ʻo lahi ʻene holi ʻi he holi ʻa e kau leʻo ki he pongipongi. ʻIo, ʻa e kau leʻo ki he pongipongi. ʻE ʻIsileli, tuʻu hoʻo ʻamanaki ʻia Sihova, he ʻoku ʻia Sihova ʻa e ʻofa, pea ʻoku ʻi heʻene ʻAfio ʻa e huhuʻi ʻo lahi ʻānoa. Pea te ne huhuʻi ʻa ʻIsileli ʻe ia mei heʻene ngaahi kovi kotoa. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, pea pehē ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale ʻAlo ʻo e fonua. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, pea mo e Houʻeiki ʻo Tonga. Pea tuku ke ʻoatu ʻa e fakatapu ki he kau taki lotu kotoa pē, pea pehē ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ngaluope. Kae ʻatā pea mo e ʻi motuʻatuʻa ni, ʻi fakahoko ʻa e fatongia ko e lea talitali ʻi he polokalama lotu hūfia ʻa e Kautaha Lautohitapu ʻo Tonga pea maʻa Tonga. Ko e polokalama ʻo e efiafi ni, ko e uki ki he Tonga kotoa pē, ke mou meʻa mai, ke tau kau fakataha ʻi hono hapai hake ʻa Tonga ki he ʻOtua. Ko e polokalama ko eni ko e uki ke tau foki Tonga ki he meʻa ko ia naʻa tau maheni mo ia. ʻA ʻetau mataʻikoloa, ko e lotu pea mo e folofola. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻamanakiʻanga ʻa e fonua. Ngata pē ʻi he ʻOtua, ko ia hotau ʻamanakiʻanga. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau tuʻu fakataha atu ai ʻa e kaungā Kalisitiane ko eni, ke mau hapai hake ʻa e fonua. ʻIkai ke ngata ai kae ʻoatu ʻa e leʻo ʻo e folofola, ko e fakalelu ia ki loto Nukuʻalofa ʻi he taimi faingataʻa ko ē. Ko e folofola pē hotau ungaʻanga, ko e folofola pē hotau fakanongaʻanga. Fakaafeʻi atu kimoutolu, mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he lotu, mo ʻetau hū ki he loki taloni ʻo ʻetau Tamai ʻoku ʻi langi, ke ne talitali mai, ke ne talia ʻetau ngaahi lotu, pea ne fakafanongo mai pe ko e hā ʻetau ngaahi fiemaʻu. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu ʻi he laumālie ko ia, ʻa e kaungā Kalisitiane kotoa pē mo e Tonga kotoa pē, ke mou meʻa mai, tau kau fakataha ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka hili ʻa ʻeku fakahohaʻa, ʻe fakahoko atu ʻa e himi 448, ke tau fakaafeʻi ʻa Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hāʻele mai ʻo fakakoloa ʻetau fakatahaʻanga. ʻIkai ke ngata ai, ka ne hāʻele mai ʻo fakaaʻu atu ʻa e fekau, ʻa e fekau ʻo ʻene folofola ki he tapa kotoa pē ʻoku aʻu atu ki ai ʻa e polokalama ko eni. Pea ne tongi ai pē ʻa e koloa folofola ko ia ki hotau loto, tau laumālie mo tau konisēnisi. Pea ka hili ʻa e fakahoko atu ʻa e himi ko ia, te u tuku ʻa e faingamālie ki he hoa ʻa e faifekau, Mele Polutele Fīnau, ne tataki kitautolu ʻi he lotu kamata ʻa e polokalama ni, pea ne fakahoko ai pē ʻa e vahevahe ʻo e koloa tāpuaki ʻo e efiafi ni ka ko e folofola. Pea ka hili ko ia, ʻe kamata ai pē ʻa ʻetau lotu hūfia ki he polokalama ʻo e efiafi ni. ʻA tauange ki he ʻOtua Māfimafi, fakapulupulu ʻaki kitautolu ʻene kelesi, pea tauange pea mo e ʻOtua, ʻene hōifua mai ki he ngāue ʻoku tau fakahoko. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u tuēnoa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa, teuteu ʻa e keinangaʻanga, fakafetaʻi Sīsū e ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana, naʻa ku afe mei he hala, naʻa ku hola ʻo mamaʻo, naʻa ne kumi au he vao. Kumi he pō, kumi he ʻaho. Fakafetaʻi Sīsū e ʻofa. Naʻa ne kīkītaki atu, naʻa ne tuli pē ke maʻu. Naʻa ne hanga pē ʻo fua, hilifaki hono uma. Naʻa ne fai he laʻā, fai he ʻuha. Mālō Sīsū e ʻofa. ʻOi, ʻe te tau ki he monū ni. Ngoue he lau muimui. Inu he vai fakanonga. Tali ʻene folofola. Pea u mātā siʻono fofonga. Mālō Sīsū e ʻofa. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e toʻa, ko e mafi, ko e toʻa he fepaki. Ko e Tamai taʻengata. Ko e ʻEiki koe ʻo e melino. Ko koe pē ʻa e ʻOtua. Ko koe pē ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui. Moʻoni e lau ʻa e palōfita. Ko e ʻOtua koe ʻoku ʻikai ʻiloa ha loi pe ha kākā ʻi ho fofonga. Fakafetaʻi he kuo maʻumaʻu ha ʻOtua. Tuai ki he houhau kae vave ki he ʻaloʻofa. Moulu ʻi heʻemau ngaahi kovi, lolou fai homau tautea. He ko e ʻOtua koe ʻoku ke fononga pē mo e meesi. ʻOku ke akoʻi ʻa ʻemau moʻui ke mau ʻofa ʻo aʻu ki homau fili. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi ʻo ʻomi ʻa Sīsū ke talatala tonu ki heʻemau moʻui. ʻA koe ho huafa, he ko e huafa, ko e huafa taʻengata. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻe Sīsū he houa ko eni. ʻOku mau punou ʻi ho ʻao, mo mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi hoʻo tataki ʻa ʻemau moʻui. Fakafetaʻi hoʻo tauhi ʻa ʻemau moʻui. Fakafetaʻi hoʻo fafanga kimautolu he ʻaho mo e pō. Fakafetaʻi ʻoku ke fai hoʻo palōmesi ʻa hoʻo folofola. ʻIlonga ha taha ʻoku fai ki hoʻo folofola, ʻoku ke ʻi ai he momeniti hono kotoa pē. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ʻinasi ai ʻa Tupou mo hono fale. Tuʻi ʻo Tonga, ʻi he ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. ʻInasi ai ʻEiki ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, ʻi he ʻofa taʻefilifilimānako ʻa hoʻo ʻAfio. ʻInasi ai e Palēmia ʻo Tonga mo ʻene kau minisitā mo hono puleʻanga, ʻi he meesi ʻa hoʻo ʻAfio. ʻInasi ai ʻEiki ʻa e tokotaha Tonga hono kotoa pē, ʻikai ʻi Tonga pē, ka ʻi muli foki. ʻI he ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. Ko kimautolu ni ʻe ʻOtua, mau ʻinasi kotoa pē he ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. He ko hoʻo ʻofa ʻa Sīsū, ʻikai fakatatau ia mei he ʻofa ʻo e māmani ko eni. ʻIo ʻe ʻOtua, hā hono kehekehe, ʻoku ke ʻofa ʻo aʻu ki he fili. ʻOku ke akoʻi kimautolu ke mau feʻofaʻaki. Ko ia pē ʻiloʻi ai ʻe māmani ko kimautolu ni, ko e fānau ʻoku nofo ki hoʻo folofola he ʻaho kotoa pē, ʻemau feʻofaʻaki. ʻE Sīsū, mau fakafetaʻi atu ʻoku ke ʻomi ʻa e faingamālie ke mau lotu. Hoʻo ʻomi ʻa e faingamālie ke mau kei feʻinasinaki, ke poupouaki, ke fakalotolahiʻaki. Fakafetaʻi Sīsū he faingamālie. Tokolahi ʻoku ʻikai toe ha faingamālie. Tokolahi ʻoku ʻikai ke nau fie loto ke feohi mo koe. Tokolahi, ka mau lau ko homau tāpuaki. He mau kau he ui mo e fili ʻe hoʻo ʻAfio. Ke mau haʻu kia koe Sīsū ʻo maʻu e moʻui, maʻu lahi ʻaupito, maʻu pē ia hoʻo folofola, maʻu pē ia he ngāue ho Laumālie ʻiate kimautolu. ʻE ʻOtua, mau hapai ʻa Tonga, Haʻapai atu ʻEiki ʻa e lotu hūfia ʻoku mau fai he efiafi ko eni. Tuku ho Laumālie Māʻoniʻoni, hangē ko e himi naʻa mau kamata ʻaki. Hifo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofoʻia pea ʻo fāfāle kimautolu. Sīsū, pea ke tau lotu pea mo e ʻAfiona. ʻEiki ʻa hoʻo ʻAfio, haʻapai hake kimautolu ni hono kotoa pē ʻEiki kiate koe. Tataki kimautolu he pō. Tau kamata, pea ke tau fā. Fakafetaʻi atu Sīsū. Mau lotu ni, ʻi ho huafa pē taha, ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. Fakafiefia. Fakafiefia ha momeniti pe ko ha faingamālie ʻoku tau feohi ai ʻi he ʻEiki. ʻI he lotu, hūfia, fakafetaʻi. Kae tuʻuaki ʻa e lea mai ʻa e ʻOtua heʻene folofola. Ko e fakalotolahi pē eni ʻoku tau fiemaʻu. Ko Sīsū taha pē ʻoku lea, pea fai ki heʻene lea. Ko koe mo au fakafetaʻi. Ko ʻene ʻomi kitaua, ke ne ʻomi ʻa e fakalotolahi ko ia. Ke aʻu mai ia mo ʻene folofola, kia koe mo au. He ko ʻene fakatauʻatāina, ko ʻetau tauʻatāina ia. Ko ʻene hanga ʻo tāpuakiʻi koe mo au, ko ʻetau maʻu ia e tāpuaki. Ko e ʻOtua ʻa Sīsū. Ko ia pē tokotaha. Mo ʻene ʻofa. Ko e ʻofa ʻoku loloto. ʻIkai ke ta lava ke vahevahe he pō ko eni. ʻA e ʻofa ʻa Sīsū. Fai kia koe, fai kiate au. Fai ki hota fāmili, fai ki Tonga. Tokotaha Tonga kotoa pē. Ka moʻoni ʻa e talanoa. Feituʻu kotoa pē ʻi muli ni kuo aʻu ki ai ha Tonga. ʻOku ne kumi e falelotu. Neongo pe ko e hā haʻane tōnounou, ʻoku kumi ia ke lotu. Ke ʻalu ʻo lotu. Ke fanongo ia, he ʻoku ne ʻilo pau. Fakalotolahi pē ia, ʻoku ne fakaʻaiʻai ia. Hū ki tuʻa mei he falelotu. Ongoʻi ʻoku nekeneka e moʻui. Ko e fai ʻe Sīsū ʻiate ia heʻene folofola. Ko e ʻomi pē ke, ko e loto pē ke ʻomi e fakalotolahi he efiafi ko eni, mālō ʻaupito ke fakamālō ki he tokotaha sea ʻo e pō ni, kia ʻOliveti Salanave, Salanave ʻOliveti Holi, ʻomi e faingamālie kiate au ke fai ha fakalotolahi maʻa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Ka ko e ʻomi pē he Laumālie kiate au, e folofola pē, naʻe tāpuaki ai he ʻaho ni. Naʻe ʻikai te u ʻamanaki he vahevahe e pō ni, ka ʻoku ou fiefia. Velevela hoku loto ke vahevahe ʻa e fakalotolahi naʻe fai ʻe ʻEiki maʻaku he pongipongi. Lēsoni ko eni, lēsoni ia ʻoku moutolu ko eni ʻoku mou meʻa mai he ope, pea ʻoku mou ʻi heni mo au ʻi he polokalama e pō ni. Lēsoni eni ʻoku mou taukei moutolu ki ai. Ka taimi ko ē te u lau atu ai, ʻosi lea pē Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi hoʻomou moʻui ko e hā e fekau. Ke tuku pē muʻa lotu mai pē, ke vahevahe atu hoku fekau ʻeku fononga ʻi he efiafi ko eni, mo e ʻaho ko eni. Sione vahe 14. Ko e folofola he pongipongi. Sione vahe 14, pea te u lau atu pē ʻa e ngaahi veesi mei ai. Te vahevahe nounou pē, te u ʻosi mahino pē, ʻa e fakalotolahi ia ʻa Sīsū ʻomi maʻa kitautolu ʻi he pō ni. Sione vahe 14, veesi ʻuluaki mo hono ua, pea te u hiki mei ai, veesi 23, ʻo aʻu ki he veesi 29. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. Veesi hono 23. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki ai, Kapau ʻoku ʻofa ha taha kiate au, te ne tauhi ʻeku lea. Pea ʻe ʻofa kiate ia ʻa ʻeku Tamai, pea te ma omi kiate ia, ʻo ma nofoʻanga taha mo ia. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻofa kiate au, ʻoku ʻikai te ne tauhi ʻeku ngaahi lea. Pea ko e lea ʻoku mou fanongo ki ai, ʻoku ʻikai ʻaʻaku ia, ka ʻa e Tamai naʻa ne fekau mai ai. Ko e ngaahi meʻa ni ʻoku ou tala atu, ʻi heʻeku kei ʻiate kimoutolu. Ka ko e Taukapo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau mai ʻe he Tamai ʻi hoku hingoa, ko e tokotaha ko ia, te ne ako kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē, pea te ne fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e meʻa kotoa pē kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu. Ko ʻeku ʻalu eni, ʻo tuku ha fiemālie kiate kimoutolu. fiemālie ʻaʻaku, ʻoku ou foaki atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai hangē ko e foaki ʻa māmani ʻa ʻeku foaki kiate kimoutolu. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto, ʻumaʻā haʻane manavahē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e fakalotolahi ʻoku ʻomi pē ia ʻe Sīsū. Kapau te u toe vahevahe atu ʻo toe meʻa, mou ʻosi fanongo pē ki he fekau ko eni. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Ko e fehuʻi, ko hai ʻoku ne ʻai ke puputuʻu, ke te puputuʻu, mo ʻete manavahē, veiveiua, lotosiʻi, ilifia? Ko e lau ʻa Sīsū heni, ko hai ia ʻoku ne ʻomi ia kia koe mo au? Ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi Tonga. Pele ʻa e lotosiʻi, pele ʻa e puputuʻu. Hā e tali ʻa Sīsū, ʻikai ko koe pē ia mo au. Mahino lelei ʻa e fekau ʻo e pō ko eni. Tokanga, ʻoua naʻa ke tuku, pea ʻoua te u tuku ke puputuʻu. ʻOku ʻikai ko ʻeku vahevahe atu ko eni ko e haohaoa, ko au ia ʻoku takimuʻa meʻa ko e ilifia mo e puputuʻu. Fakamanatu eni ʻe Sīsū. Ko ʻeku vahevahe ko eni mo fakamanatu atu. Ko ʻeku lau atu e folofola ko eni, ko Sīsū tonu pē ia. Naʻa ne fakalotolahi ʻene kau ako. Sīsū eni. Sīsū eni he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke ta ʻi ai, ka ta fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ʻene hanga tohi, ʻatā ʻa e kau fakamoʻoni ko eni, ʻe tohi e folofola. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ta fanongo ki ai, ka kuo ta ʻosi fakamoʻoni e tala ʻa e folofola. Pea tali ʻe Sīsū, tānaki atu ki ai. Hā leva e meʻa ʻe lava ai ke toʻo ai. ʻOua naʻa ta hoko ai ʻo fakapuputuʻuʻi ʻeta moʻui. Talamai ʻe Sīsū heni, talangofua ki he folofola, pea ke fai ki ai. Moʻoni pē tala ʻa Sione ia, vahe 8 veesi 32. ʻI hoʻomou nofo pē ʻi heʻeku folofola, ʻi heʻeku moʻoni. Fai pē, fai pē, ʻe hanga ʻe he folofola ʻo fakatauʻatāinaʻi koe. Kaungā Kalisitiane, kau tala lohi Tohi Tapu, ʻoku ou fakamoʻoni ki ai. Ko ʻeku pehē ni, fai e folofola ʻa e Laumālie ʻi heʻeku moʻui. Kau pehē pē mo koe. Talamai ʻe Sīsū heni, ko e kamata eni ke toʻo ai e puputuʻu ʻi heʻeta moʻui. Talangofua ki he folofola. Ofi ki he folofola. Pea ʻoku ou tui lahi, ko e meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi Tonga, ko e meʻa pē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻene fakamanatu kia koe mo au. Foki pē kia Sīsū mo ʻene folofola. Ofi ki ai. Tuku mai ʻene folofola ke talangofua ki ai. Tuku mai folofola ke ngāue he hoʻo moʻui. Tuku e folofola ke ngāue he hoto loto, ʻatamai, laumālie. Ngāue folofola hoto ivi. Ngāue heʻete fakakaukau. Tuku e folofola ke fai ʻene ngāue. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai heni. Kinautolu ko ē ʻoku nau ʻikai ke fai ki he folofola, ʻikai puputuʻu lahi taha ia. Kaungā Kalisitiane, ka ha taimi ʻoku ta fononga mai he puputuʻu, ta ʻilo leva, Sīsū fakamolemole ʻoku ou kiʻi mavahe taha mo hoʻo folofola. Ofi ki ai he ʻaho kotokotoa. Pea pehē ni te nau fakatauʻatāinaʻi koe. Nofo ange ki he moʻoni. Tala pē moʻoni. Tala pē Sīsū heni he konga ʻi loto ʻoku ʻikai ke u lau atu. Ko au pē ʻa e hala, ko au pē ʻa e moʻoni, ko au pē ʻa e moʻui. ʻOua naʻa ke hiki koe maʻa Sīsū mo ʻene tala. ʻOsi feʻunga ʻānoa pē ʻa Sīsū ke ne fakatauʻatāinaʻi koe. Hangē pē naʻa ta fanongo ki ai ʻi he efiafi ni talanoa atu. Ko e nonga ko ē ʻoku ou ʻoatu, ʻikai ke tatau mo e nonga ʻoatu ʻe māmani. ʻE ʻikai te ke maʻu noa koe e nonga ko ia. Hangē pē ko e talanoa ʻa Sīsū, ko hono nofo ki he folofola. Hāʻele hake ʻa Sīsū kae tuku mai Laumālie Māʻoniʻoni ko e taukapo. Tā ko e meʻa eni, ko e Laumālie ngāue eni ʻa Sīsū heʻetau moʻui. Kuo pau pē ke mālie ʻo pau ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie ngāue eni ʻa e ʻOtua maʻatautolu. Ka ʻoku fai pē ʻe Laumālie ʻi Laumālie ʻi moʻoni ʻiate kitautolu. Tau ofoofo tautolu ʻo vale heʻetau pehē ni. Ko e fehuʻi ia ko ē. He ʻohovale pē, ko e tokotaha loi kita kuo te lea moʻoni. ʻIkai ke fai ia ʻe koe ʻiate koe. Laumālie ʻo e ʻOtua, Laumālie pē ia ʻe moʻoni. ʻO ne fai ʻene liliu moʻui. He ʻohovale pē kuo liliu pē ʻete fakakaukau fakaetangata. Fakakaukau, ʻohovale pē ke ta ʻofa ko hoto fili, ʻa ia naʻa te fehiʻa ai. Ko e ngāue Laumālie he moʻui. Fakapapauʻi ʻoku ke talangofua ki he folofola. Pea anga fēfē ʻa e liliu ʻete moʻui ki he folofola? Tali e Laumālie Māʻoniʻoni. Papitaiso kita he Laumālie Māʻoniʻoni. Hoko mai e Laumālie, pea ʻoku ou tui ke kapau te mou fakatokangaʻi, veesi 25, 26. Pehē ʻe Sīsū ai, ko e lea ko ē ʻoku ou fai, ʻikai ko e haʻu ia meiate au. Haʻu ia mei he Tamai. Pea te u ʻalu ke ʻomai e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e taukapo ia fakafoʻituitui. Ko e taukapo ia e siasi. Ko e Laumālie ke taukapo e siasi. Taukapo e fonua, ʻikai. Haʻu ʻo taukapo fakafoʻituitui kitautolu, he ko tautolu ʻoku fai angahala. Ko tautolu ʻoku puputuʻu. Ko tautolu ʻoku loto siʻi. Ko tautolu ʻoku taʻemanonga. Ko hai e taukapo? Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau te mou fakatokangaʻi ʻa e tala ko eni, ko e Laumālie ʻa e tala meʻa kehekehe noaʻia. Haʻu e Laumālie, meʻa kotokotoa pē ʻoku mānava mai ʻa Sīsū heʻene folofola. Ko ia ʻoku haʻu e Laumālie ʻo fai ʻene ngāue ko ē ke fakamoʻoniʻi pē ʻene ngāue heʻetau moʻui. Folofola ʻa Sīsū. Ko Sīsū pē ʻa e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kapau ngali lōloa ʻa e vavaha ʻo e efiafi ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo folofola. He fakamāʻoniʻoniʻaki meʻa pē ʻoku folofola ʻe Sīsū, meʻa pē ʻoku tala mai he Laumālie, fai he Laumālie ʻo liliu ʻetau moʻui. Nofo ki he folofola. Nofo ki he folofola. Every day. ʻAho kotoa pē. ʻE toe fakamanatu atu. Ko e puputuʻu, loto siʻi, manavahē, palopalema ia ʻaʻau muʻa. Ka ke ʻomi ʻa Sīsū. Talamai pē ʻe Sīsū e founga. Tui. Kapau ʻoku ʻikai ke ke tui kiate au, tui ā ki heʻeku ngāue. Kae tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki. Fakalotolahi ʻoku fai atu kitautolu. Ofi ki he folofola, ofi kia Sīsū fakafoʻituitui. Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻikai ke ʻomai ke taukapo e siasi. Ke taukapo ʻo fonua. Taukapo e fakafoʻituitui. Kapau ʻe nofoʻia, papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, taha Tonga kotoa, taha kotoa. Te tau nofo ʻa e tafoki ʻo e ohi mo e ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hangē ʻenau tui ia ʻia tautolu. Ko e pole mei ai maʻatautolu. Ko e toe fakamanatu atu pē. Ko e nonga ʻoku ʻomi he ʻOtua. ʻE Sīsū, ʻoku ʻikai ke tatau mo e nonga ʻoku ʻomi ʻe māmani. ʻOku ʻikai ke fakatoʻutoʻu e nonga ia ʻa Sīsū. ʻIkai fakakalakalasi e nonga ʻa Sīsū. Ko e nonga eni ʻoku tau fiemaʻu. Ko e nonga eni ke tau holi ki ai. Ko e nonga eni. We need, not what we want. This is what we need. ʻI Tonga, ko ʻetau fakafoʻituitui. Pea ʻoku ʻikai ko ʻetau talanoa pē tautolu he vahevahe fakalotolahi he efiafi ni. ʻUhi ko e meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga. ʻIkai. Hoko pē tsunami ia ʻi heʻetau moʻui he ʻaho kotoa. Pea kapau ʻe kamata ia mei heʻetau moʻui pea huanoa ai ʻetau fakalotosiʻiʻi ʻa e kakai kehe. Manatuʻi. Nofo ki hoʻo folofola. Foki ki ai. Talamai ʻe Sīsū, talangofua ki ai. Talamai ʻe Sīsū, ʻalu atu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo taukapo. Ne ngaohi hoʻo moʻui ʻo hangē pē ko e lea kotoa naʻa ku fai. ʻIkai ko ia pē. Sio ki he nonga te ke maʻu. Tau sio ki he nonga ʻoku maʻu. Ke fakatalanoa ko ē te fai ko eni, ke ʻosi fakamoʻoni pē koe ki ai. Ke fakamoʻoni. Fakafetaʻi ʻEiki. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hapai hake ʻa Tonga ʻi hono kakai. Kakai pē ia naʻe tui ʻOtua. ʻOku nau lolotonga tui ʻOtua. ʻOku nau kei tui ʻOtua. ʻOku mau fakamoʻoni he efiafi ko eni. Ko e tui naʻa mau maʻu. Naʻa mau fakamoʻoni pē ʻi Tonga. ʻI pē ko e hā e Tamai. Kakai pē ia naʻa nau hanga ʻo fakaʻapaʻapa hoʻo folofola. Holi ke tau ki ai. Ka ʻoku ʻikai puli ia ki hoʻo ʻAfio ʻe ʻOtua. Ko kimautolu kotoa ko e tangata. Moʻoni e folofola ʻo e efiafi ko eni. Mo e ʻaho ni naʻa ke fai ai e fakalotolahi. Ko kimautolu pē mo mau vaivai. He ko e tangata kimautolu. Ko e tangata pē kimautolu, ka ko e kakano pē kimautolu. Ka ko mau fakafetaʻi ko e ʻuhinga hoʻo hoko mai Sīsū. Naʻa ke tuku mai kau palōfita. ʻIkai pē ha taha ʻe lava ke aʻusi. ʻo fakahoko lelei ʻa e fekau. Toe ha taha tangata naʻe tuku mai, naʻe ʻikai. Ke tuku ke hoko mai ʻa Sīsū. Ko ia pē taha te ne malava. Fakafetaʻi atu ʻOtua. Ko e houa ko eni, ko e mau lotu pē maʻa Tonga, ko e houa ko eni. Fakapapauʻi pē meʻa ʻa ʻenau nofo foki ki he folofola. Fakapapauʻi pē ʻo Laumālie Māʻoniʻoni he moʻui. Malava pē ʻe ia ke fai homau ngaohi, fai homau liliu. Ke fakafoki pē kimautolu ke mau tui ʻOtua. Ke fakafoki pē kimautolu ʻo ke ʻomi pē ho ivi. Mau malava. ʻEiki, fai tāpuekina Tonga, ʻa hono tuʻi, mo hono fale, pea mo e Tonga kotoa pē. Fai tāpuekina. Naʻa ke ʻosi fai tāpuekina pē. ʻO ke toe ʻomi pē ʻa e meʻa ʻoku hoko. Fakamanatu mai pē ko e ʻOtua. Ngali naʻa kuo mau mavahe he tui ki hoʻo folofola. Ngali naʻa kuo mau hē mei he moʻoni ʻo koe Sīsū. Ngali ʻo ʻOtua kuo mau hiki ʻo falala ivi ʻa e tangata. Mau hanga fakaʻikaiʻi ivi ʻo e taʻataʻa. Sīsū, mau kole fakamolemole atu pē. Ka mau tuku kotoa atu pē kimautolu, tekaki kotoa atu ki loto tatami. Fufū atu kimautolu ho mafu tefua. Fakamoʻui kimautolu. Pea ke hoko mai homau tau. ʻA e moʻui ʻa e Tonga kotoa pē fakafoʻituitui. He ʻoku lea ʻaki e tauhi sipi lelei. Pea moʻoni pē ʻa e lau ʻa e himi. Neongo pē kau tauhi heni, ka te mau holi atu pē ko hota. He fēfē hoʻo tauhi? ʻOku fakamoʻoni pē ko e ki he Saame ʻa Tēvita. Naʻa ku kei tamasiʻi, naʻa ku ʻene ki heʻeku motuʻa ni. Ke ʻEiki ke u ʻilo. Māʻoniʻoni. ʻE kole meʻakai. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi. Mau ʻosi fakamoʻoni pē ʻi Tonga. Ko e fonua ʻa Tonga, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke nau falala ki ai, ʻenau maʻuʻanga paʻanga. ʻA e fonua. Ka ʻoku fakamoʻoni e taha kotoa. Ke ʻEiki ke ʻatā e kole meʻakai. Ke ʻEiki masiva honau tēpile. Talo, ʻEiki masiva honau tēpile ʻi ha foʻi. Pehē ʻa Sīsū, tau kia Tonga. Fakafetaʻi pē ʻEiki. Mau fakafetaʻi pē. Fakafetaʻi pē Sīsū ʻo hoko. Fakafetaʻi ʻEiki. Tuku mai ho Laumālie, hoko ko homau tau. Sīsū fakakakato mai, lotu hūfia ʻoku mau fai pō. Fā pē tā Sīsū. Ko koe. Mau fakanonga. ʻĒmeni. Tau lotu. Tamai Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau toe ʻunuʻunu mai he efiafi ko eni Tamai pea mo e loto fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻAfio. Mau fakafetaʻi Tamai he mau kei maʻu ʻa e mānava moʻui. Pea neongo ʻe Tamai ʻa e faingataʻa ʻoku hoko ʻi homau fonua, ka ʻikai ke mau ʻi ai ʻemau tui mo ʻemau falala kiate koe Tamai. Hangē ko hoʻo folofola ʻia Selemaia ʻe Tamai, monūʻia ka ko e mafi ʻoku tuʻu ʻene falala ʻiate koe, he ko koe homau paletuʻa. ʻIo, Tamai, ko koe ʻa e paletuʻa ʻo e Tonga kotoa ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Tamai, ʻoku ke fakamahino kiate kimautolu ʻi he houa ni, neongo ʻa e faingataʻa ʻoku mau fepaki mo ia, ʻoku mau lele pē kiate koe. ʻIkai ke mau toe lele ki ha taha kehe, pe te mau toe lele koā kia hai ʻe Tamai, te mau lele pē kiate koe he ko koe ko ʻemau Tamai. Ko koe ʻemau Tamai naʻe lotu ki ai ʻemau fanga kui ʻi muʻa. Ko koe ʻa e Tamai naʻe lotu ki ai ʻa ʻĒpalahame, pea mo Siosiua mo Noa ʻi muʻa ʻe Tamai. ʻOku mau fakafetaʻi ʻe Tamai he ko e ʻAfiona ʻoku ke tatau pē ʻi he ʻaneafi, ʻi he ʻaho ni, pea mo e ʻapongipongi na. Fakafetaʻi Tamai hoʻo kei tuku taimi kiate kimautolu ʻa e kakai ʻo Tonga. ʻIkai te mau hanu, pe te mau lāunga, he ko e finangalo ʻa hoʻo ʻAfio ʻoku tonu pea haohaoa. Ko e taimi ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai ʻoku pau maʻu pē. ʻOku teʻeki ai ʻe Tamai te ke hanga ʻo liʻaki kimautolu ke mau tuenoa ʻi ha taimi. Ko hoʻo palōmesi ʻoku kei tuʻu pē Tamai ʻi hoʻo folofola, te ke ʻiate kimautolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Tamai, homau loto mo ʻemau ʻofa, ʻoku tuku ki Tonga, ki homau fonua, pea homau ngaahi fāmili, ngaahi kaungāmeʻa. Kae fakafetaʻi ʻe Tamai neongo ʻa e motukia ʻa e talanoa, pea motukia ʻa e fetuʻutaki, kae fakafetaʻi ʻoku mau fetuʻutaki kiate koe Tamai. ʻOku open 24/7, ʻoku ʻikai ke motu ʻi ha taimi. ʻE mau lotu mei muli ni mo e tapa kehekehe ʻo māmani, pea lotu mo e kakai ʻo Tonga mei Tonga, pea ko hoʻo ʻAfio ʻoku ke hanga ʻo ʻōʻōfakiʻi kimautolu ʻo mau malu ʻi ho lalo kapakau ʻe Tamai. Tamai, ko koe ʻoku mau falala ki ai, ko e ʻOtua koe ʻo e ʻaho ni, ko e ʻOtua koe ʻapongipongi, ko e ʻOtua koe ʻo e kuohili. Te mau kei tauhi pē kiate koe, te mau kei nofo pē kiate koe ʻe Tamai neongo ʻa e faingataʻa, he ko ʻemau falala ʻoku tuʻu taha pē ʻiate koe. ʻOtua, ʻoku mau kei falala pē kiate koe, he ko koe homau moʻuiʻanga, ko koe homau mālohinga, he ko koe homau ungaʻanga, pea ko koe pē homau haoʻanga. ʻIo, ko koe homau ʻamanakiʻanga. Without you, we are nothing. And without you, we have nothing. Ko koe ʻOtua, ʻOtua ʻo e miracles. Pea ʻoku ke ʻofaʻi ʻa kimautolu kotoa pē. Hangē pē Tamai ko hoʻo folofola, ʻoua naʻa haʻamau moʻua ki ha taha, ka ko e ngata pē ʻi heʻemau feʻofaʻaki. Ko ʻemau feʻofaʻaki pē Tamai ʻoku mau maʻu, mo ʻemau lotu ʻoku mau pukepuke, kae tuʻu ki muʻa ʻe Tamai ʻoku mau kei pukepuke ʻa e ʻAfiona ko koe homau haoʻanga. Tamai ʻoku mau hapai hake ʻa Tonga, pea mo hono kakai, neongo ʻa e faingataʻa ʻe Tamai kae tuku ke nau tuʻu falala ʻiate koe. Neongo ʻa e faingataʻa ʻe Tamai, ko e hā ʻa hoʻo fekau ʻoku ke ʻomi kiate kimautolu ke mau ako mei ai. Heʻikai te mau tafoki, heʻikai te mau tuka, ka te mau tulituli atu ʻe Tamai ke mau fai ʻa ho finangalo. Tamai ʻoku mau hapai hake ʻa kinautolu kotoa pē, ʻa e kau sōtia mei Nuʻusila, ʻAositelēlia, naʻa nau fai ʻa e tokoni ʻe Tamai. ʻOku mau hapai hake fai tāpuekina kinautolu. Fakafetaʻi ʻe Tamai hoʻo ʻomi ha fonua ʻoku nau maʻu e ʻofa ke nau tokoni ki Tonga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe Tamai ʻe maʻu ʻe Tonga ko e lotu pē. Tamai fai tāpuekina fakafoʻituitui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi Tonga, pea tuku ke mau tuʻu ʻo falala pē kiate koe ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Ko ʻemau lotu ʻe Tamai ʻoku mau ʻohake kiate koe ʻi he houa ni, ʻi he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE Tamai ʻoku mau hokohoko atu pē ʻemau fakafetaʻi lahi ki hoʻo ʻAfio ʻi he efiafi ni. ʻEiki, mau tuʻu fakataha mo e kaungā Kalisitiane ʻi he platform ko eni, kae ʻumaʻā e ngaahi platform kehekehe, ʻi he kau Tonga ʻemau tuʻu fakataha ko e lotu pea mo e hūfia atu homau kiʻi fonua. Fakafetaʻi ʻOtua ʻo hangē ko e folofola ʻoku fakalotolahiʻi ʻaki kimautolu he ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻoku ke ʻomai pē ʻa e kiʻi meʻa maʻamaʻa ke mau fai. Ko homau fatongia ke mau tala e langilangi ʻa hoʻo ʻAfio. Pea ke mau talanoaʻi ʻo huhua pea ʻaʻau ʻa e fakangengei ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIo, ʻEiki, ʻi he aʻu ki he taimi ʻoku ʻi ai ʻa e puna ʻa e moʻunga afi pea mo e tsunami, ʻoku mau kei lava pē ʻo tala e māfimafi pea mo e langilangi ʻa hoʻo ʻAfio. ʻEiki, mau fakafetaʻi he ko koe te ke fai ʻa e tauhi. Ko kimautolu ke mau hiki ʻa hoʻo langilangi. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua ʻoku ke kei ʻomi ʻa e faingamālie moʻo kimautolu. Tamai, ʻoku ke kei ʻilo pē ʻemau vaivai. ʻEiki, hoʻo folofola, hoʻo Saame he ʻaho ko eni, ʻoku ke tala mai ʻe ʻOtua, ʻoku ke pukepuke hake ʻa e mapelu. ʻEiki, ʻoku mālōlō ʻa Tonga he ngaahi ʻaho ko eni koeʻuhi ko e faingataʻa ʻoku hoko. Fakafetaʻi he kei tuʻu hangatonu pē ʻa e tui pea mo e pipiki ki hoʻo ʻAfio te ke tauhi ʻa Tonga. ʻEiki, teʻeki ai ke mau masiva ʻo hangē ko e vahevahe ʻo e ʻaho ko eni ʻi hoʻo tauhi ʻe ʻOtua. Pea mau kei falala atu ki he tauhi haohaoa ʻa hoʻo ʻAfio. ʻEiki, naʻa ke palōmesi mai he ʻaho ko eni, ko ia ʻoku ʻapasia kiate koe ka ui te ke tali. Te ke ongona ʻe ʻOtua ʻa e tangi ʻa e loto ʻoku moʻoni ʻemau ui ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki, mau tangi fakataha hake ki hoʻo ʻAfio ke ke hangai fofonga mai ʻo ke fakalotolahiʻi hoʻo kakai. Fakapipiki ʻenau tui ʻOtua ke ʻoua naʻa siva ʻenau ʻamanaki. ʻEiki, mau sio mata ʻi he nāunau hoʻo ʻAfio. ʻEiki, pea mau sio mata ki he mafi ʻoku ke lava ʻo taʻofi. Fakafetaʻi ʻOtua ʻoku mau sio mata ki he fanongo ʻa natula ki he nāunau hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mau toe fehuʻia kimautolu, Ko e ʻuhinga pē ʻemau hao, ko e ʻuhinga pē kei hao homau kiʻi fonua. Moʻoni ia. He ʻoku ke puke kinautolu ʻi ho ʻaofinima. ʻIkai ke mau ia ʻe ʻOtua, naʻe ʻoatu kiate koe, pea ʻe tuku pē ʻe ʻOtua ke ke tauhi, ʻuhinga ʻemau hao. Mau fakafetaʻi ai ki hoʻo ʻAfio ʻe ʻOtua, pea mo ʻemau nekeneka ʻemau ʻilo, ʻoku mau kei hao pē ʻe ʻOtua he ʻoku ke kei ʻofaʻi kimautolu. Loto atu ʻe ʻOtua ko e ʻuhinga ko e ngaahi tokoni mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻamanaki ke teuteu, ko e ʻuhinga ko e fakahoko hono fakamaʻa e fonua. Ia. Ka mai tufa ngaahi tokoni ʻoku ʻomai. ʻEiki ko ʻemau lotu ke ke fokotuʻutuʻu. ʻEiki ʻoku pau hoʻo fokotuʻutuʻu. Ia. ʻOku mahino, and it's orderly. Pea ʻoku ʻikai ke ha meʻa maveu. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua ke muʻomuʻa muʻa ʻEiki. ʻO ke fai ʻa e fokotuʻutuʻu. ʻEiki ʻo hangē ko e ʻuluaki lotu, pea mo e lotu hono ua. Mau lotu atu kinautolu ʻe ʻOtua, kuo ke teuteu. Ko koe tokotaha pē ʻOtua naʻa ke fakalea ki he ngaahi fonua ke nau ʻofa ki Tonga. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, tāpuekina pea ke kau mo e kapiteni, faifekau kae ʻumaʻā kotoa e ngaahi kau tau maluʻi fonua. ʻOku nau lolotonga fononga atu, ko e ʻuhinga ko e ʻofa, pea mo e tokoni. Hounga ki homau loto ʻe ʻOtua, ko ʻemau loto ʻe ʻOtua ke hanga muʻa ʻo fakahaofi kinautolu he fononga ʻoku fai, pea nau aʻu lelei, ko e ʻuhinga ko e kiʻi fonua. ʻEiki mau lotu atu, toe fakamahino pē ki Tonga. Teʻeki ai ke ke hanga ʻo liʻaki. Naʻa mo e ʻaho ʻoku pehē ʻe māmani ʻoku faingataʻa, ʻoku ke kei tokoni. Tāpuekina kinautolu ʻOtua, pea ke toe fakafoki pē ʻa Tonga, ki he meʻa naʻa mau kamata mei ai naʻe ʻohake ai ki ai kimautolu, ʻi he lotu naʻe fai ʻi Pouono. ʻEiki, mau toe foki pē kiate koe. ʻEiki ʻo hangē folofola ʻo e efiafi ko eni Sīsū. Ko homau fakaʻofoʻofaʻanga, ʻikai ke toe puputuʻu ʻemau moʻui, ko e foki pē ʻo nofo kiate koe. ʻIkai he ʻaho ni pē, ka ʻi he ʻaho kotoa ʻemau moʻui. ʻEiki, mau lotu atu, ko e faingamālie kuo ke ʻomai, mau sio mata ʻi hoʻo ngāue pea mo hoʻo lelei. Ia, tau foki kotoa pē Tonga ki he ʻOtua. Tau ō kotoa pē ki hēvani. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua hoʻo tauhi pea mo hoʻo tokonaki ʻoku fai ʻoku mau tafoki ki hē ʻoku ʻi ai e tokoni, tafoki ki hē ʻoku ʻi ai ʻa e tokoni. Ko koe pē ʻOtua naʻa ke fai ʻa e tokonaki ko ia maʻa kimautolu. Mau tūʻulutui pē ʻo hanga hake mo ʻemau tangi he ʻoku ke ongona. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua he meʻa kotoa pē. ʻEiki kau mai heʻemau ngaahi lotu ʻoku fai. Kau mai heʻemau ngaahi kole ʻoku fai. Tāpuekina e tuʻi, Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e kau taki ʻo e fonua. Ia. ʻOku pule fakaleveleva pē ʻa Sihova. Teʻeki ai ke ne liʻaki ʻa Tonga. Mau fakafetaʻi atu he meʻa kotoa pē. Mau kole ʻi he huafa ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Ke tau lotu. ʻEiki ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi. Pea toe fakafetaʻi homau loto, pea mo homau laumālie. Mālō ʻEiki. ʻAfiona ko e ʻOtua ʻo Tonga. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku kei tuʻu pē ʻemau falala ʻi hoʻo ʻAfio. Mālō ʻEiki. Talamai ʻe he fatu Saame ʻoku pole saliote e niʻihi, pea pole hoosi e niʻihi. Ka ko kimautolu, ʻa e Tonga kotoa pē ʻi Tonga, pea mo Tonga kotoa pē ʻi māmani. Ngata ʻi he huafa ʻo Sihova. Ko ia ʻoku mau pōlepole ai. ʻEiki ʻOtua, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanakiʻanga ʻa e fonua ka ko e ʻAfiona pē. Moʻoni ʻEiki. Hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni, mo e vahevahe, mo e akonaki kuo fakahoko ʻe he takimuʻa lotu ʻo e ʻaho ni. ʻIo ʻEiki. Ko e palani ia mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona ke ʻoua naʻa mau puputuʻu ʻi ha taimi. Mālō. Ka mau tui pīkitai pē ki he ʻAfiona. Tā ko e palani ʻa e tēvolo ʻi he lotolotonga ko ia ʻo ʻemau faingataʻaʻia ke mau puputuʻu. Pea mau ilifia. Pea hangē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻamau ʻamanaki. Kae fakafetaʻi ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona, ke mau tui pīkitai ki he ʻAfiona, ʻikai ke ngata ai pea hoko ko ha meʻa ke fakamakalohi ai ʻemau tui ki hoʻo ʻAfio. Mālō. ʻOku mau fakafetaʻi. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha māʻoniʻoni, pe ko ha tangata mo ha fefine ʻapasia ʻOtua ʻe liʻaki he ʻAfiona. He ʻoku talamai ko e ʻAfiona ko e ʻOtua faitotonu. Pea ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, hangē pē ko e moana loloto. Mālō ʻEiki. ʻEiki ʻOtua, ʻoku mau sio ki he fuʻu ivi ʻa e moana pea mo e potu tahi ʻi he hake ʻa e peau kula ʻi Tonga. Kae huanoa ai ʻa e fuʻu ivi mo e mafai ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ne fuʻu kāpui kimautolu. ʻAlu ʻi mui pea mo muʻa, toʻomataʻu mo toʻohema. Ko e lahi ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona maʻa kimautolu. Mau fakamālō lahi atu ʻEiki, mālō hoʻo ʻofa ʻi Tonga. Mālō hoʻo ʻomi ʻemau feʻunga. Ngaahi ʻaho ni pea mo e weekend kuo mau fanongoa ʻa e mana ʻa e ʻAfiona ʻi homau kiʻi fonua. Ke ʻomi pē ʻa e kiʻi peau siʻisiʻi ki homau matāfanga kae ʻalu atu ʻa e ngaahi fanga fuʻu peau lalahi ia ki he ngaahi fonua muli. ʻAfioʻi pē ʻAfiona. ʻIkai ke ʻi ai ha moʻunga ia ʻi Tonga. Ko e ʻAfiona pē homau moʻunga mo homau maluʻanga. Pea ko ʻemau lele he ʻaho ni, mo e uki ʻo e lele ʻo e ʻaho ni. Hangē pē ko e kaveinga ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻe he kautaha lau Tohi Tapu pea mo e tangataʻeiki talēkita. Ke mau kātoa ki hēvani. Pea ko e uki ʻo e ʻaho ni, ke mau hola kotoa pē ki he ʻAfiona. ʻEiki ʻOtua, mau hapai atu ki he ʻAfiona ʻa e ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku fai pea mei muli ni, pea pehē kiate kinautolu kotoa pē ʻi Tonga, ngaahi ngāue kotoa pē ʻi hono fakamaau, pea mo hono fakamaʻa e fonua, koeʻuhi ko e efu pea mei he moʻunga afi, mau kole ke fakafaingamālie ʻe he ʻAfiona e meʻa kotoa pē. Laumālie Māʻoniʻoni, foaki ʻa e nonga ki he kakai kotoa pē. Ki heʻene ʻAfio pea pehē ki he Taʻahine Kuini, Fale ʻAlo, pea pehē ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku nau ʻi Tonga. Tala mai he folofola ʻo e efiafi ni, ko hoʻo nonga, ʻoku ʻikai ke hangē ia ko māmani. He ko māmani ia ʻoku nonga pē ia he taimi ʻoku faingamālie ai. Māmani ia ʻoku nonga pē he taimi ʻoku ʻi ai ha paʻanga, pe ʻoku nonga pē ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku ʻi ai ha meʻakai. Ka ko e nonga ʻa e ʻAfiona, tatau ai pē pe ko e hā e tūkunga, kei nonga pē ʻa e Kalisitiane. Ko ʻemau lotu ia Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo ʻōfaki ʻa e kakai Tonga kotoa pē. Maluʻi ʻenau moʻui, pea ke hanga ʻo ngaohi kinautolu ke nau tuʻu maʻu ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOua naʻa hoko e taimi ko eni ko ha taimi ia ke nau hanga kehe pea mei he ʻAfiona, pe ko ha taimi ia ke toʻo ai ʻenau tokanga pea mei hoʻo ʻAfio. ʻE hoko ʻa e taimi ko eni ʻEiki, ko ha taimi ia ke hanga ʻa e Tonga kotoa pē ki hoʻo folofola, pea nau kotoa pē ki he ʻAfiona. Kuo fuoloa ʻemau hē, pea fuoloa ʻemau mamaʻo pea mei he ʻAfiona. Lahi ʻoku lau pē ʻemau lotu, pea mo e maʻu lotu. Ka ʻoku ʻikai ke mau tokanga ke lau hoʻo folofola. Pea ʻoku mau ʻā pē ʻo taʻetokanga, pea mau ō he ngaahi ngāue kehekehe kae fakafetaʻi. He ko e meʻa kotoa pē pea mei he ʻAfiona, pea ʻoku ke hanga ʻo fakaai ke lotu ʻa e Tonga kotoa pē. ʻOua naʻa ʻi ai ha Tonga ʻe taʻepeluki hono tui ki he ʻAfiona ko homau Hau. Mau lotu ia ʻEiki. Tāpuekina mai e Tonga kotoa pē ʻi Tonga pea pehē ki muli ni. ʻIkai foki fakangalo ʻEiki siʻi tokotaha muli kuo maʻu kuo ne siʻi pekia ʻEiki. Mau hapai hake ʻa hono fāmili. Foaki kiate kinautolu ʻa e nonga. ʻIkai ke mau laveʻi pe ko e muli ko eni ko ha Kalisitiane ʻEiki, ka ko ʻemau lotu, tuku ke hoko eni ko ha faingamālie ke aʻu atu ai e kosipeli. Aʻu atu ai ʻa e maama ʻa e ʻAfiona ki hono fāmili, pea pehē ki he kaungā fononga mo e maheni ʻEiki. Ongona ʻa e fakamatala ʻa e kau poto, ʻa e pā e moʻunga afi, ʻoku ongona he ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope. Seuke, ko ʻemau lotu, ʻofa ke pehē ʻa e ongona atu ʻa e lotu faka-Kalisitiane pea mei hoʻo kosipeli pea mei Tonga ʻEiki. Ko ʻemau fakaʻamu ia ʻEiki. ʻAtā pē koe ʻa e pota kuo mateuteu lelei ʻa Tonga ke mau mafola atu ʻo mau fononga holo ʻo tufaki ʻa e kosipeli. Hangē pē ko e hanga he moʻunga afi ʻo tufaki atu ʻa e ngaahi peau kula. Tuku ke pehē ʻa e fakamafola atu ʻe Tonga ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona, pea mo hoʻo lāngilangi mo hoʻo kolōlia. Mau lotu ia. Hapai atu ki he ʻAfiona ʻemau ngaahi moʻui, meʻangāue ʻa kimautolu ʻEiki. Ko e hā pē ʻemau ngāue ʻoku fai, ʻemau lotu hūfia ko eni, pe ko e hā e fanga kiʻi ngāue ʻoku mau malava fakahoko, pea mo e ngaahi status kotoa pē ʻoku mau fakahoko he Facebook ʻa, ke hoko ia ke aʻu atu ʻa e maama ʻa e ʻAfiona ki he taha kotoa pē. Ko ʻemau lotu ʻEiki, ʻoua naʻa tuku ke mole noaʻia ʻemau taimi ha toe meʻa. ʻAonga pē ki ho finangalo pea mo hoʻo ngāue. ʻAve ʻa e ʻAfiona e lotu ko eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻEiki mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Ke tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tapa fua huafa ʻEiki. Satai, Sihova, ʻEla, ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻaneafi ʻa ʻemau moʻui, ʻoku hā pē mo mole ʻa e ngaahi toʻutangata. ʻEmau tolonga ko e taimi siʻi. Hangē ha louʻakau ʻemau ngangana. Hono ʻikai kilukilua hoʻo ngaahi fakakaukau. ʻOku taʻemahakule ʻa hoʻo founga. Taʻemataʻofi hoʻo fekau. ʻO tuʻu māhanga hono lahi ho poto mo māfimafi. Ko ho māfimafi ia, mau mātā meʻa tau feiva. ʻOku tala he ʻatā ʻa e ivi ho nima. ʻOku tala ʻe he langi ʻa e nāunauʻia ʻa e ʻAfiona. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ko ʻemau maʻu ha ʻOtua ʻofa. ʻOku ke tali ʻemau lotu. ʻOku ke kau heʻemau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻamau mamahi, mau fakahā ki he ʻAfiona. ʻAlu atu ʻo te kau ʻi hono fua. Ko ʻemau kavenga ia, ʻemau mafasia ē. Ko e ʻahiʻahi fafa ʻemau meʻa kotoa pē. Ko e toe eni mo ngala homau tolu pē foʻui. He ko e fie haʻamo taha ʻa e mamafa he moʻui. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Lotu hūfia ʻoku mau fai. Mau lea fakataha mo punake. Talu ʻemau nofo ʻo fai ʻemau ʻofa. Pea naʻe tupu ʻi he hā e ʻofa ni loloto. Ka ka puli pē ia ʻikai te mau aʻusia. Kae fakafetaʻi ʻoku mau kau he lau. Pea mau lau he kau. Efiafi fakakoloa ko eni. Mau fanongoa hoʻo folofola. Toʻoa homau loto. ʻA moʻoni pē fānau ʻa punake Sīsū. ʻO hā mai ē ko e ʻumasani pē. Mau loto kuo toʻoa ʻi ho fakaofo. ʻOku ke fotu ʻi he langi, ʻoku ke fotu ʻi māmani. ʻIkai haʻamau siopi. Mau hanga pē ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau vete atu ʻemau ngaahi tōnounou, ʻemau ngaahi angahala kotoa pē. ʻI he lea, ʻi he ngāue, ngaahi fakakaukau, he tōʻonga ʻemau moʻui. Mau kole. Ka tuku pē ke mau unga, he taʻataʻa ne lilingi e funga kolosi. Hui ʻemau angahala. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu ʻa homau kiʻi fonua tupuʻanga. ʻA e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Siaosi Tupou Ono, kae ʻumaʻā Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Mononafa. Haʻa mo e ʻofa ʻoku mau tekaki ki he ʻAfiona. Fakapulupulu ʻaki, pea ke fakamaama, fakatolahi. Ko ia ko e tataki ʻo e fonua he taimi faingataʻa. ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā kau taki ʻo e fonua. ʻOku mau lotu pē ke. Ko e poto ʻo e tangata, ka ko e vale ki he ʻAfiona. Toʻo muʻa ʻa e puputuʻu, ka ke ʻomi ʻa e loto toʻa, ʻa e loto lahi. Ke tuʻu fakataha mo e ʻAfiona. Ke fai ʻa hono fakakaukau, ʻa hono tataki ʻo e fonua. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu homau ngaahi fāmili, ʻa e kakai ʻo e fonua. Kinautolu ʻoku mole ʻa e ngaahi nofoʻanga. Mau lotu pē ki he ʻAfiona. Tuku ke nau toitoi pē lalo kapakau ʻa e ʻAfiona. Talanoa e Saame 91. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga. Ne mohe he malumalu ʻo Satai. Ko ʻeku lau ē kia Sihova. Ko hoku hūfanga ia mo hoku tali tauʻanga. Ko hoku ʻOtua fakaola. ʻEiki, ʻoku mau hapai ki he ʻAfiona. Nautolu siʻi tukuhausia he fuʻu taimi faingataʻa ko eni. Fakanonga fakafiemālie kinautolu. Kuo motuhia ʻa e fetuʻutaki. Ka fakafetaʻi pē. Mau fekumi pē ki he ʻAfiona. Ko koe ʻa e maluʻanga mo e haoʻanga. Ko koe ʻa e puʻanga. Ko koe ʻa e ʻamanaki mo e tuʻamelieʻanga ʻemau fononga. Kapau ko e fononga ʻa homau vaka ʻi he taʻu ko eni, ʻoku mau fepaki mo e ngaahi haʻahaʻa ʻo natura. Moʻoni pē fakanaua ʻa e punake Sīsū he taulanga ʻoku ke kāinga. Mālō pē hoʻo ofi mai ki he potu fakamatala. Ko e tahi faʻa pea ua, ʻita pea māʻolunga. Ko e maama kovi eni. Fakatanga e lelei. ʻE taʻetau homau kiʻi vaka mo e fuʻu folau ʻi vaha. Ko homau vaka ʻoku vaivai fuʻu. Taau pē ke fai he ua. Pau ʻe fou ki tuʻa. Ke ʻā pē Sīsū ʻo vaka ua. Pea ke ofi ʻiate kimautolu lolotonga e folau. Mau fakafetaʻi ʻEiki. ʻE ʻi ai ha kaungāʻapi ʻoku fai ʻa e manavaʻofa ʻa e tokoni. ʻOku mau hapai. Palēmia Nuʻusila kae ʻumaʻā ʻAositelēlia. ʻA e tokoni ʻoku nau fai. Mau lotu pē ʻEiki, ke ke pailate. Pea ke ʻeiki vaka. ʻE kau sōtia mo e tokoni ʻoku nau fai. ʻEiki ʻoku sio homau ivi ka kapa loto. Ka ʻoku mau tekaki pē ki he ʻAfiona. Ko koe ʻoku haʻu mei homau tokoni ʻo ke mafeia meʻa. ʻEiki ʻoku mau hanga ki he ʻAfiona ʻo foaki atu ʻa Tonga. Tuku ke nau hao he ʻaofinima māfimafi ʻa e ʻAfiona. Ke nau falala he fatafata ʻofa mo māfana ʻo e ʻAfiona. Ke nau toitoi he fulufulu ʻofa mo māfana ho lalo kapakau. ʻEiki ʻoku mau hapai atu. Tau toe takaua mo ho ʻAfio ʻo fai ʻa e feʻofaʻaki. Ka mau molomolo muivaʻe ʻo mo koe. Mau lotu mo kole atu ʻi he mālohi ni ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau taʻefetuʻuku ai pē ʻa e hūfia ʻoku fai ʻi he efiafi ko eni ʻEiki. ʻEiki ʻoku mau kau fakataha pē pea mo e folofola, ʻa e meʻa ʻoku moʻua ki homau loto pea ʻoua naʻa tuku ke mau moʻua ki ai, kae tekaki kotoa pē ki he ʻAfiona ʻi he lotu pea mo e hūfia. Tau tuʻunga pehē pē ia ʻemau fakatahataha mai ʻi he efiafi ko eni ʻEiki, pehē pē ko homau kiʻi fonua ʻofaʻanga. Tokolahi ʻiate kimautolu ʻoku mau kau fakataha he efiafi ni ʻoku ʻi ai ʻemau ngaahi mātuʻa ʻi Tonga kae ʻumaʻā homau ngaahi fāmili. Pea ʻoku ʻova eni ʻi he ngaahi houa lahi mo e teʻeki ke lava ke fai ha fetuʻutaki ki homau ngaahi kupu ʻi Tonga. Kae kehe ʻoku mau fakafetaʻi pē koeʻuhi ʻoku ʻi ai pē ngaahi ongoongo ʻoku mau maʻu, ko e ngaahi ongoongo lelei pē ia. ʻOku mau kau fakataha pē foki pea mo e ngaahi talanoa ko ia, mo e ngaahi vahevahe māfana ʻoku mau fanongoa ʻi he faʻē, kae ʻumaʻā e fanga tokoua mo e ngaahi tamai ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku mau fakamoʻoni pē ai ʻa e taha ʻa e Laumālie ʻoku mau ʻinasi ai neongo ʻemau fakaongotāmaki he ngaahi potu kehekehe ʻi he maama ko eni. ʻOku kei tatau pē ʻa e fekau ʻoku mau ʻinasi neongo ʻoku mau ʻi he potu kehekehe. ʻEiki, pea mau fakafetaʻi ʻoku fakahā mai pē ia ʻa e kei fakatahataha kimautolu ʻe ʻAfiona ʻi he moʻoni ʻa hoʻo Laumālie Māʻoniʻoni, moʻoni hoʻo folofola, moʻoni hoʻo lotu ʻEiki. ʻEiki, ʻoku mau hapai ʻaki homau kiʻi fonua, koeʻuhi pē ko e fakatamaki fakanatula ʻe hake ʻi he fonua ʻEiki. Tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona, pea ke puli ha meʻa ki he ʻAfiona. ʻOtua ē, ʻoku mau kole pē ki he ʻAfiona, ko e hā hoʻo fekau mo finangalo naʻe tuʻunga ai hoko e ngaahi meʻa ko eni. Toki fakaaʻu mai pē ia ki hoʻo kakai, ke mau ako kotoa pē mei ai ʻEiki. Ka ko ʻemau kole ʻEiki ʻa e ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku mau fanongoa ko e ʻofa mei ʻAositelēlia, Nuʻusila ʻEiki. Mau fakafetaʻi ko e ʻi ai ha ngaahi kaungāʻapi ʻofa pehē fau. Pea ʻoku mau kole pē ʻEiki, mau lolotonga fekuki eni ʻi he fuʻu pandemic fakamāmani lahi. Pea ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi matavaivai naʻa aʻu ai ʻa e mahaki ki Tonga. Kae kehe ʻEiki, ʻoku ʻikai puli ha meʻa ki he ʻAfiona. Kapau ē naʻa ke puke ʻa e fuʻu peau mei heʻene uesia ʻa Tonga, fēfē ai ʻa e mahaki ko eni e coronavirus. ʻOku fifili foki ʻa e kau poto tokolahi māmani pe naʻe anga fēfē ke hao ʻa Tonga. Ko e moʻoni e lau ʻa e haʻo folofola. Pea moʻoni pē e lau ʻa hoʻo kau lotu ʻEiki. Neongo e lahi ʻemau palopalema, ka ʻoku toe lahi ange pē homau ʻOtua kimautolu. ʻOku mau fakafetaʻi ai ʻEiki, ʻoku ʻikai ke lākai ʻe he ʻAfiona hoʻo kiʻi kakai, hoʻo kiʻi fonua. Mole ke mamaʻo ha pehē kuo hā lelei hoʻo kakai ʻa Tonga. Mole mamaʻo ha pehē kuo mau māʻoniʻoni. Ka koeʻuhi pē ko ʻemau kei tuʻu maʻu ʻemau tui ʻi he ʻAfiona. Pe fai ki fē ʻemau fononga, ʻoku mau kei tui pē ko homau ʻOtua, ko homau tauhi ʻa Sihova. Pea mau fakafetaʻi ʻoku ʻikai ke mamaʻo ʻa e toʻukupu ʻofa ʻa e ʻAfiona meiate kimautolu. ʻOtua, ko e hūfia mau fai, kau ai pē ʻi heʻemau taki homau fonua, Tama Tuʻi, kae ʻumaʻā hono fale. ʻIkai ngalo ʻa e tangataʻeiki palēmia, kae ʻumaʻā e kapineti. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau maʻu ʻa e lakanga taki mo e pule ʻi Tonga. ʻOku kole ʻa e poto, pea mo e mafi ʻa e ʻAfiona. Ke hoko ia ko e tataki, hoko ia ko e poupou mo e tokoni ki he ngaahi fai tuʻutuʻuni kotoa pē ʻi Tonga. ʻIlonga ngaahi meʻa totonu ke aʻusia he loto vaivai ni ʻEiki, he fakakakato mei langi na ko e takai mānanga ʻa e ʻAfiona. Fai lotu ni ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Ke tau lotu. ʻEiki, ʻe ʻikai te mau fiu, pe te mau foʻi ʻi hono fakafetaʻia ʻo e ʻAfiona. He ʻoku mau kei sio mata pē ʻi he miniti hono kotoa, ʻi he māfimafi mo e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Fakamatala ʻe he ngaahi langi mo e ngaahi ʻao, pea naʻa mo e ngaahi moʻunga ʻEiki. Naʻa mo e moana loloto. ʻOku nau kei fetaliʻaki ʻi he tala e nāunau mo e māfimafi. Ke fakahaaʻi ko e hau taʻeliua. ʻOku ʻikai hao tatau. ʻOku ʻikai pē ha taha ke ne kakunga e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ai ʻEiki hoʻo ʻofa. Sio mata e taha hono kotoa. Pea taimi niʻihi kuo fakafehuʻia ʻoku ʻi fē ʻa e ʻAfiona. Ka ʻi homau loto, ko ʻemau tui fakapapau, ʻoku ke kei pukepuke kimautolu. ʻOku ke kei pukepuke ʻa Tonga ʻi ho ʻaofinima ʻofa. Mole ke mamaʻo ha pehē kuo ke tule, pe te ke mohe ʻi ha taimi hono ʻaofia e moʻui. ʻOku mau fakafetaʻi ai he houa ko eni, fakafetaʻi Sīsū. Fakafetaʻi ʻa e tauhi. ʻInasi ai kimautolu. Pea ʻoku mau ʻilo mo e tui fakapapau ʻoku ʻinasi ai homau ngaahi fāmili mo e taha hono kotoa ʻi he ʻOtu Tonga. Ka mau hanga kiate koe he houa ko eni, fakamolemole Tamai. Naʻa kuo mau hanu pē te mau lāunga. Fakamolemole ʻEiki, he kuo tōtuʻa homau anga fakaetangata. Pea hangē ko homau tala ʻi he ʻaho ni, kuo veiveiua ʻemau tui. ʻE ngāue ʻa e fili hono oʻi kimautolu. Ke toʻo ʻemau falala mei he ʻAfiona, ke mau fakafehuʻia hoʻo tauhi ʻEiki. Ka ʻi he efiafi ko eni, mau kole fakamolemole atu ʻe Tamai. Fakamolemoleʻi kimautolu, kae tuku ke toe ngaohi ʻa ʻemau moʻui fakatonutonu. Ngaohi ʻa ʻEiki ke mau nofo maʻu ʻi hoʻo folofola. Ko ia pē homau fakafiemālieʻanga. Ka mau ka mavahe meiate koe Sīsū, ʻe ngāue ʻa Sētane. Ka ʻoku ke fokotuʻu kimautolu he efiafi ko eni, mo e ngaahi fāmili hono kotoa ʻi he ngaluope, ke mau sio mata, pea fakafoki ʻemau falala ki he ʻAfiona tokotaha. Mau hanga atu ʻEiki mo e lotu hūfia ʻoku mau fai he efiafi ko eni. ʻI mui ke mau lea kuo fuoloa hoʻo ʻafioʻi ʻEiki homau ngaahi loto. Ka te mau kei tangi atu pē ʻEiki, ʻemau ʻiloʻi fakapapau ʻe ʻosi pea mole ʻa e poto ʻo e tangata. Ka ko homau fakafehokotakiʻanga mo homau ngaahi fāmili ʻoku fai pē ia ʻe he ʻAfiona. Pea ʻoku kei tuʻu ai ʻemau falala pea mau tuʻu kalikali ʻiate koe Sīsū. Ke kei ngāue pē, pea ke kei fai pē ʻe koe ʻa e meʻa taau mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Tuku ke mau kumi ʻa ʻEiki ho finangalo. Ke mau ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Ke mau ngaahi moʻui tāutaha. Mau hūfia atu ʻEiki ʻa e fonua. Kau taki, ʻa kinautolu hono kotoa pē ʻEiki, mau lotu fakamolemole fakafoki ʻenau ngaahi moʻui ki he ʻAfiona. Toe fakatonutonu kimautolu. Naʻa kuo mau mavahe meiate koe ʻEiki. Pea ko e moʻoni kuo mau hē. Kae fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo ʻofa. ʻOku ke kei talitali kimautolu. ʻOku ke kei ʻomi pē homau feʻunga. Pea ke kei ʻomi pē koe ʻa e kelesi ke tali ʻaki ʻa e ngaahi fononga ʻoku mau fakahoko. Mau lotu ʻi he efiafi ko eni fakamolemole Tamai. Tāpuekina ʻa kinautolu kuo ke ʻosi hanga ʻo fokotuʻutuʻu ke nau fai ʻa e tokoni ki homau kiʻi fonua. Fakamolemole ʻa e Tamai. Tokoni mai ho Laumālie. Fakafaingamālie ʻa natula, ʻa e ʻea. Mau lotu ʻEiki ke ke pailate pea ke ʻeiki vaka. Fakafetaʻi atu he ngaahi tokoni kuo ke hanga ʻo ʻosi tokateu ʻe Tamai. Ka ko e mau lotu ʻEiki, tokonia homau ngaahi loto. Ke ʻoua naʻa hoko e faingataʻa ke mau toe fakafehuʻia e ʻAfiona. Kae hoko ʻa e ngaahi ngāue ʻoku hoko ke mau sio mata ki he langilangi mo homau tāpuaki. ʻO ke tuku maʻa kimautolu. Ke toe fakafoki pē ʻEiki ʻemau moʻui ki ho ʻōlita. Ke kei tuku ai ʻemau falala. Fai homau fakakaukaua ʻi he folofola pē ʻa e ʻAfiona. Ko ia pē homau maluʻanga. Tāpuekina ngaahi loto fale kotoa pē ʻi he ngaluope. Fokotuʻutuʻu kuo ke ʻomi maʻa kimautolu. Ke mau ʻi heni, ke mau tokoni maʻa homau ngaahi fāmili ki Tonga na. ʻEiki, mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e taha hono kotoa pē ʻoku fai ʻa e lotu mo e Haʻapai maʻa Tonga. Mau fakafetaʻi ai. ʻEiki, ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mau aʻusia ʻi he kiʻi lotu vaivai ʻoku mau hake atu. Fakamolemole, fakalotu ʻa e ʻAfiona ko e Tokaimaʻananga. Ko ʻemau haʻapai ē ʻEiki fakafoki atu pē kiate koe. ʻI he ʻaho ni mo e kahaʻu na. ʻIate koe pē Sīsū ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Ke tau lotu. ʻEiki, neongo ko e hā pule ʻaʻau ʻoku fuʻu eʻa. ʻAki ke talia. Ke fai finangalo ia. Fakafetaʻi Sīsū. Ka pule mai ʻa langi. ʻOku pē ʻi he fuʻu mamahi. Fakafetaʻi. ʻAki ke talia. Mālō. Fai finangalo ia. Tamai Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau ʻunuʻunu mai ʻi he efiafi ko eni ʻEiki, ke fai ha fakafetaʻi ki ho finangalo. ʻI he tauhi maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Mālō ʻEiki. ʻOku lave monū ai ʻa e platform. Pea ʻoku fakafetaʻi homau loto ʻEiki, ʻi heʻemau kau ʻi he hiki tāpuaki ʻo e efiafi ko eni. Fakafetaʻi Sīsū. Ko e ʻAfiona pē homau tauhi fakaleveleva ʻi he meʻa kotoa pē. Mau falala mo mau tui, ko e ʻAfiona ʻoku mau lotu ki ai ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Fakafetaʻi ai homau loto ki ho ʻAfio. ʻI hoʻo kei tuku taimi mo hoʻo tauhi ʻoku fai maʻa kimautolu. Lave monū ai ʻa hoʻo kakai. Ka ko e ngāpele kotoa pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hanga hake kiate koe he efiafi ko eni, ke mau kaungā fakafetaʻi mo hapai homau kiʻi fonua ki ho ʻAfio. ʻI he ngaahi meʻa kotoa pē ʻEiki, ʻoku ki Tonga. Fakafetaʻi ʻEiki, naʻa ke kei tuku taimi maʻa kimautolu. ʻI homau ngaahi fāmili, ʻi homau ngaahi kupu kotoa pē ʻEiki, naʻa ke kei fakahaofi pē ʻi he nima taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Ka ʻoku mau kole ki ho ʻAfio ʻe ʻOtua Māfimafi, ke ke fai mai homau tauhi. Ko koe pē ʻEiki ke mau hola ki ai, ke mau unga atu kiate koe Sīsū. Ko koe pē ʻa e malava ke fakahaofi homau kiʻi fonua ko Tonga. ʻEiki, ke mau falala kakato kiate koe Sīsū. ʻIkai ha toe meʻa ia ke fai ʻa e unga ki ai mo e kāpasa ʻo e vaka folau ʻEiki, ka ko Sīsū pē. Sīsū pē homau tauhi, ko Sīsū pē te mau unga ki ai. ʻIkai ha toe meʻa ia. Fakafetaʻi ai ʻemau moʻui ki ho ʻAfio, ʻi he tauhi fungani ʻa e ʻAfiona. Pea monū ai homau kiʻi fonua. Kuo ke kei fakahaofi homau kiʻi fonua ʻi he nima ʻaloʻofa pē ʻo e ʻAfiona. He kuo ke kei ʻofaʻi kimautolu. Naʻe tonu pē hono tuku kimautolu ʻi he ʻuluaki fā ki ho nima ʻaloʻofa. He ko koe pē ʻa e tuʻi fakaleveleva ʻi he māmani ko eni. Ke malava ʻa e tauhi fungani ʻoku fai ki hoʻo kakai. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe ʻEiki, tuku muʻa ʻa e kakai homau fonua ke mau foki kiate koe Sīsū. ʻIkai ha toe meʻa ia ʻi Tonga ʻi he taimi ni, ko e lotu pē mo e fakafetaʻi. Tuku pē ke muʻomuʻa ʻa Sīsū ʻi heʻemau moʻui ʻi he taimi kotoa pē. ʻIkai ko e toki hoko pē ʻi he faingataʻa, ka ʻi he taimi kotoa pē ke mau lotu mo fakafetaʻi. mo hapai homau ngaahi kupu kotoa pē ki he ʻAfio. Fakafetaʻi ai ʻEiki heʻemau moʻui, he ko e ʻOtua koe ʻo e fai malava, mo e ʻaloʻofa ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. ʻEiki, ʻoku mau lea kiate koe ki hoʻo ʻAfio, ka kuo ke ʻosi tokaimaʻananga ʻa e meʻa. ʻEmau ngaahi tōnounou fakafoʻituitui ʻEiki, ʻoku mau kole fakamolemole ai ki hoʻo ʻAfio. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona, fai tāpuekina homau ngaahi kupu kotoa pē. Neongo ʻemau tōnounou ʻi he hala fononga, tuku pē ʻEiki ke mau foki atu ki he ʻAfiona, ʻe fai ai homau tauhi mo fai ai homau fakalotolahi ʻi he folofola pē ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻEiki ʻoku kai mo inu ai homau ngaahi laumālie ʻi he ngaahi folofola māʻoniʻoni kuo mau fononga ʻi he efiafi ko eni. Mau ʻiloʻi ai ʻemau tōnounou fakafoʻituitui ʻEiki. Ka ʻoku fakafetaʻi pē homau loto ki he ʻAfiona ʻi hoʻo tauhi kimautolu. ʻEiki, ʻoku mau lotu mo kole hake ki hoʻo ʻAfio. Fai tāpuekina e platform ko eni. Fai tāpuekina siʻi ngaahi mēmipa kotoa pē he lotu mo e hūfia. Ko e hapai siʻomau ngaahi fonua ki Tonga, siʻomau ngaahi fāmili, mo homau ngaahi kupu kotoa ʻEiki. ʻOku mau lotu pē mo hapai ʻo hapai hake kotoa kimautolu ki hoʻo ʻAfio. Ke fai mai homau tāpuekina mei langi na. Ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mau aʻusia heʻemau loto vaivai ni ʻe ʻOtua, fakaʻaulota pē mei langi na. Fai tāpuekina kimautolu hono kotoa pē ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 ʻE ʻOtua Māfimafi. Mālō. Mālō e maʻu koloa. Mālō ʻEiki. Mautolu he efiafi. ʻOku ke tokaʻafioʻi pē tūkunga homau loto. ʻIo ʻEiki. Pea naʻa mo e loto ʻo e Tonga kotoa pē. ʻIo. ʻA e mau puputuʻu. ʻIo. Pea hangē ka siva e mau ʻamanaki. ʻIo. Ka kuo ke toe folofola mai. ʻOua. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. ʻIo. Tui pīkitai ki he ʻOtua. ʻIo. Tui pīkitai kiate au. ʻIo. ʻEiki, ko e fuʻu koloa ia. ʻOku feʻunga ʻānoa ia maʻa homau fakakoloa. ʻIo. ʻI he houa ko ē. ʻIo. Moʻoni ʻa e Saame 46. ʻIo. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua. Mālō. Mo ha mālō. Tokoni. Mamahi mātuʻaki. ʻIo. Mau tui fakapapau ʻe ʻOtua. ʻIo. ʻOku hoko pē ngaahi meʻa ni kotoa ke ʻāʻāsili ai hono talanoaʻi ʻo e ʻAfiona. ʻIo. Mo ia kuo ke fai, ʻo mau sio mata ai. ʻIo. Mau meaʻi pē ʻi he ngaahi satelaite. ʻIo. ʻA e fuʻu peau kula kuo fakatupu ʻe he moʻunga afi. ʻIo. Kuo aʻu atu hono ngaahi taʻau ki he ngaahi fonua lalahi. ʻIo. Pea lalahi ange ia. Ka ki he ʻotu motu angaʻofa. ʻIo. Fakafetaʻi naʻa ke ʻomi pē homau feʻunga. Neongo ʻoku ofi ange. Pea ko e kiʻi foʻi piliote ʻe malava pē ke tafia ʻi he foʻi taʻau pē taha. ʻOku kei fakatumutumu e kau poto e tuʻu ko eni. Pe naʻe tuʻunga ʻi he hā ʻene kei tuʻu ʻo aʻu mai ki he ʻaho. ʻE ki he ʻAfiona. Koeʻuhi pē ko homau fakakoloa. Ko hai ʻa loto ʻe taʻefiefia. He ʻoku ke kei fai pē ki hoʻo palōmesi. ʻOku ke kei pukepuke pē ki hoʻo ngaahi talaʻofa. He kovinānite naʻa ke fai mo hoʻo tamaioʻeiki ka ko homau ʻuluaki tuʻi. Pea ʻoku kai melie ai ʻOtua homau kiʻi fonua. Fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio ʻe ʻOtua. Neongo e ngaahi taʻau ʻo e peau kula ko eni. Tala mai ko e efu kuo ne kāpui e ʻOtu Tonga. Haʻu fakataha mo e makamaka. Pea hake pea mo e tahi. Ko ʻemau kei hao, ko koe tokotaha. Pea ʻi heʻemau falala ki he ʻAfiona, mo tau ʻa e tui ʻOtua talu mei he ʻuluaki fā. Ko homau monūʻiaʻanga. Fakafetaʻi. ʻOku feʻunga ʻānoa ʻa e ʻAfiona mo e fakakoloa ʻo Tonga. Moʻoni pē ʻa e ngaahi lotu kuo hapai hake. ʻOku lolotonga kāpui homau kuonga ʻe he Kōviti 19. Hangē ʻoku toe kanoni ʻaki ʻa e fuʻu moʻunga afi ko eni. Pea ne fakapeau kula. ʻE ʻOtua, tatau ai pē. Tuku pē ke mau kei tui pīkitai ki hoʻo ʻAfio. ʻOku ke feʻunga ʻānoa mo homau fakakoloa. ʻOku ke ngāueʻaki e fuʻu peau kula ko eni. Tatau pē mo e Kōviti 19. Ke loki e kakai kotoa pē ke nau ʻilo ʻa e fuʻu mafi ʻo e ʻAfio. ʻOku ke tuku mai ia ke hake he matāfanga ʻo e ʻOtuʻanga ʻofa. Ke toe fanguna kimautolu. Ke mau toe ʻunuʻunu atu ke ofi ange kiate koe. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke puli e ngaahi lotu kotoa pē ʻoku fai. Pea mo hono malangaʻi ʻo e kosipeli. Taimi tatau ʻe ʻOtua ʻoku taau pē ke mau fakatokangaʻi e meʻa kuo ke fai homau loto. ʻOku mame pē hoʻo toe foki mai. Pea ʻoku hoko pē fuʻu peau ko eni ke fakamāʻopoʻopo ai kimautolu. ʻO ʻikai ngata pē ʻi he fonua, kae fakamāʻopoʻopo kimautolu fakalaumālie ʻi hoʻo ʻAfio. Ke mau ʻilo koe, ko koe ʻa e ʻOtua ʻo e ʻotu tonu. ʻOku ʻikai ko e ʻilo fakaʻatamai pē. Tokolahi taha ʻo kimautolu, mau tupu ʻi lotu kotoa. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke mau feʻiloaki fakafoʻituitui mo e ʻAfio. Pehē pē ko hoʻo lea kia Nikotīmasi. ʻOua te ke ofo, pea ʻoua te mou ofo. ʻE pehē atu kuo pau ke mou fanauʻi foʻou muʻa. ʻE ʻOtua Mafi. ʻOku mau meaʻi pē naʻe kamata pē ʻaneafi. ʻA e kamata ke fakamāʻopoʻopo ʻa e fonua. Ka ʻoku mau tui ʻOtua naʻa ke ʻomi pē he ʻaho Sāpate. Kei exact ʻaupito pē taimi ʻa e ʻAfio. Ke ʻoua naʻa mau ngāue leva ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi meʻa kotoa ʻi tuʻa. Mau tomuʻa fakamāʻopoʻopo kimautolu ʻi loto. ʻA e Tonga kotoa ʻi he ʻotu Tonga. Pea kuo aʻu mai ki he Tonga kotoa pē ʻi he vahaʻa. ʻEiki ke toe ʻekeʻi ʻa ʻemau tauhi ʻOtua. Ke ʻoua naʻa fai fakamamata pē. Kae fai ʻi he moʻoni. Pea fai ʻi he Laumālie. Fakafetaʻi lahi ʻOtua hoʻo tali lotu. Ko ʻemau fakafetaʻi pē. He kuo ke loki kimautolu. Pea naʻa mo māmani lahi. Ke mau ʻilo ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfio. Ko e ʻOtua koe ʻo e ʻotu Tonga. Pea ko e ʻOtua koe ʻo māmani kali. ʻI heʻemau tukulolo ʻi ho ʻao. Ke mau toki kai hono meʻi. ʻIo ʻOtua ʻoku mau hūfanga pē ki ho ʻAfio. Koeʻuhi he ʻoku ke tatau pē he ʻalomālie mo e ʻalotāmaki. ʻOku feʻunga ʻānoa ʻa hoʻo ʻAfio maʻa homau fakakoloa. Talamai he Kosipeli, ʻoku ʻikai tō ha kiʻi manu taʻe te ke ʻAfio. ʻOku ke hangai fofonga mai. ʻIkai ngata pē ki he meʻa ko ia naʻe hoko. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku lolotonga hoko ʻi he tapa kotoa pē ʻo e ʻotu Tonga ʻo aʻu mai ki he ʻotu muli. Meimei ke peluki ʻa e tui kotoa pē ʻo hiki ʻa e leʻo ʻi he fakafetaʻi. He mau ʻilo fakapapau ko koe pē homau hūfanga. Ko koe homau tokaikolo pea ko e taha lahi ʻoku ke feʻunga ʻānoa mo Tonga. Ko e tautapa ʻoku fai, ko ʻemau failā pē ki Pouono. He ko ia homau siate folau. Ke tala atu pē ki he ʻAfiona. ʻI heʻemau ʻamanaki lelei ʻi he fakamāʻopoʻopo mo ke fakaaʻu kimautolu ki he taʻeaʻu. ʻE ʻOtua Māfimafi, hangai fofonga mai ki he tangi pea mo e lotu ʻoku hake mei he tapa kotoa pē. ʻOku ke faʻiteliha pē he ko e aoniu ʻoku mau tangi moʻui ki he ʻAfiona. He ko koe pē homau ʻOtua. Talaʻehai ʻoku mau lava ʻo ʻilo ki he moʻunga ʻAfina, ki hono lotolotonga. ʻIkai te mau ʻilo pe ko ʻene fakalongo ko ē ʻe fakalongo ai pē, pe ʻe toe mapuna. ʻOku ʻikai te mau ʻilo ʻe ʻOtua ki he meʻa ʻe hoko ʻi he ʻaho ʻapongipongi na. Pea mahalo te mau lava ngāueʻaki pē ʻa e tekinolosia ke ʻilo ha konga siʻi. Ka ʻoku toka ʻafioʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA e moʻunga ʻAfina mo ia kotoa ʻoku hoko ʻi lalo Kilisitai. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu pē ʻa Tonga, ʻa e fonua, ʻa e kelekele, ʻa Tongatapu mo ʻEua, ʻa e ʻOtu Haʻapai na, ʻa Vavaʻu Lahi mo e ongo Niua. Mau hapai atu pē he mau ʻilo pau te mau malu pē ʻi ho ʻaofinima. ʻIa. Mālō ʻEiki. ʻAofinima ko ia naʻe kafo he ngāue ʻa e faʻo. Ka ko ia e ʻaofinima ʻoku ne kei pukepuke ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Sione, ʻoku ke pukepuke ʻi ho toʻomataʻu ʻa e kī ʻo mate mo Hētesi. ʻOku ke pukepuke ʻa e kī ʻa Tēvita. Pea ʻoku ke pukepuke ʻa e lolotonga pea mo e kahaʻu. ʻOku puli ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻapongipongi na. ʻIa. Ko e māfimafi pē ia ʻo e ʻAfiona. Te mau ngata pē he ʻaho ni, kae tuku atu ʻemau falala ki he ʻapongipongi ki ho ʻAfio. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mau tuʻutāmaki. ʻIa, ʻEiki. Ko e ʻOtua tali lotu ʻa e ʻAfio. Pea kuo hake mei he tapa kehekehe ʻa e lotu ki ho ʻAfio. ʻIa. ʻE ʻOtua, toe fakaakeake pē homau kiʻi fonua, ʻo fakafou pē ʻi hoʻo folofola. Pea ʻikai ko ia pē, kae hangē ko ia ko homau tala ʻi he efiafi ko eni. Hangē ko ia ʻoku fai ʻe ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO fakafou ʻi ho kakai. Tuku ke fai ai ha fakafoʻou. Ke ke langilangiʻia ʻi homau lotolotonga. ʻOku mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, ngaahi tāpuaki kuo mau ʻosi sio mata pea mau fanongo ai he ngaluʻea. Kuo ke ʻosi lilingi mai, fakafou mai he ngaahi fonua kaungāʻapi. Pea ʻoku mau tuku kolōlia ai ki he ʻAfio. He ʻikai te mau tuēnoa. Koeʻuhi pē, ko e ʻOtua tali lotu ʻa e ʻAfio. ʻIa. Hangai fofonga mai ʻOtua pea ke manatua. Manatua ʻa Tonga. ʻIa, ʻEiki. ʻA e Tonga kotoa pē. Pea naʻa mo kinautolu ʻi he ʻotu muli na ʻi he vahaʻa. Manatua ʻa honau kelekele. ʻAloʻofa mai. Mau hapai hake ʻa ʻEne ʻAfio, Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Mau hapai atu ʻe ʻOtua ʻa e Palēmia kae ʻumaʻā hono puleʻanga, pea mo e kakai kotoa pē ʻo e ʻOtu Tonga. ʻIa. Mau manatua kinautolu ʻoku ʻi he laine muʻa, kau sōtia, kau polisi, mo e ngaahi tokoni kuo fai kotoa pē. ʻE ʻOtua Māfimafi, taʻofi e fili na. Tuku ʻe ʻOtua ke mau fakamāʻopoʻopo meʻa kotoa pē ʻo fakatatau pē ki ho finangalo. ʻIa. Pea ke ʻāsili ai pē ʻOtua hono talanoaʻi ʻa hoʻo ʻAfio. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope. Ko koe ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻIo, ko koe ʻa e ʻOtua ʻo Tonga. ʻOku mau monūʻia pē, koeʻuhi pē ko e ʻAfiona. ʻEiki, hangai fofonga mai. ʻE fakamolemole ala ʻemau tōnounou kotoa pē. He ko ho ʻAlo ko homau moʻui. Fakafetaʻi, ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. ʻOtua mohu meʻa. ʻOtua mohu kelesi. ʻOku feʻunga ʻānoa maʻa homau fakakoloa. Maʻa homau fakaakeake. ʻO e fakamāʻopoʻopo. Ke mau toe māofi ange. Ke mau tuʻu fakataha. He ko e fānau pē ʻa e ʻAfio. Mau fakamālō atu he platform ko ē. ʻOku pē ʻOtua ke mau kau fakataha. Pea mo e Kalisitiane kotoa pē. Pea mo e kakai kehe. ʻOku nau manatua kinautolu. Manatua kimautolu ʻi he lotu. Ka ko e kau Kalisitiane. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua. ʻIkai ke fakangalo ʻemau lotu, ʻo tamaioʻeiki. Ko e faifekau, Simote Finau. ʻIo ʻEiki. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Mau hapai atu ʻe ʻOtua. Tuku atu ki he ʻōlita ʻa e ʻAfiona. Meʻangāueʻaki ʻe ʻOtua hoʻo tamaioʻeiki. ʻO hangē ko ia ʻoku mau sio mata ai. Pea ʻoku ʻikai ko ia pē ʻOtua, ka ʻoku ʻi ai pē mo e kakai Tonga kehekehe, ʻoku ke meʻangāueʻaki he tapa kehekehe, he fōtunga kehekehe. ʻE fakamāʻopoʻopo mo mau fakafoki homau kiʻi fonua ki he ʻAfiona. Tamai ē, tauange ke ongona homau leʻo ʻi taukakapa. Pea ke tali kimautolu, ʻo ka kuo taau pea mo finangalo. Ko ʻemau lotu ia ʻo fakafou atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi tuʻumaʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kimautolu kātoa pē ʻo nā hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻene hāʻele ʻa e polokalama ʻi he ʻaho ni. Ne hanga ʻo tāpuekina ʻetau ngaahi lotu kuo hake. Pea ʻoku ou fakamālō lahi foki heni kia Mele Polutele Fīnau, ʻo tataki kitautolu vahevahe koloa folofola ʻi he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ngaluope, ʻi he Facebook live stream. Toe fakaafeʻi atu pē kimoutolu. Ko ʻapongipongi, pō ʻapongipongi, taimi tatau pē, mou meʻa mai tau toe kau fakataha ʻi he lotu, mo hono hapai hake ʻetau fonua. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ke tau toe fai ʻi Tonga, ko ʻetau lotu pē. Lolotonga mate network ʻi Tonga, pea ʻoku tau fakaongo ki he ngaahi update mei Tonga. Ka ʻoku ou tui au ʻoku tuai update ia mei Tonga. Kāinga, mou meʻa atu ki he laine network ʻoku ʻikai toe mate. Maʻu mei ai update ko ē pe ʻoku fēfē hake Tonga. Kau kiʻi tala atu ai leva update ko ē mei Tonga. Ko Tonga, ʻoku sai pē ʻa Tonga. ʻOku moʻui lelei pē ʻa Tonga. ʻOku nau hao pea malu pē ʻa Tonga. He ko Tonga naʻe tuku ki langi. Pea ʻikai ke liʻaki ʻe he ʻOtua ʻene kakai. Pea ʻoku nau malu pē. Pea ka ʻi ai ha Tonga, tape, pea mo kinautolu ʻoku ʻi ai ʻa e fakatamaki ni. ʻOku ne mālōlō, ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau fakatuʻamelie, ka kuo tali ʻa Sīsū Kalaisi, hēvani pau ʻa e hala ʻa e tokotaha ko ia. Ko e update ia mei Tonga kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai, hao pē mo malu ʻetau fonua, nau kei sai pē. Lave atu pē Facebook ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau pehē siʻi fakaʻofa ʻa Tonga. Kātaki fakamolemole, ʻOku ʻikai ke fakaʻofa ʻa Tonga ia. ʻOku monūʻia ʻa Tonga he ʻOtua ko Sihova. Ko e fakaʻofa ia ʻa ʻAmelika, pea mo Siapani, mo Nuʻusila, mo ʻAositelēlia, ʻoku ʻikai ke tau, ʻoku ʻikai ke maluʻi, ʻo naʻe ʻikai ke foaki kitautolu ki langi. Monūʻia ʻa Tonga naʻe foaki ʻo tuku ki langi. Pea ko ia ai ko e update ia, pea mei he Tohi Tapu, pea mo e network ko ia ʻoku ʻikai ke toe mate. Kae kehe ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu, Tonga kotoa pē, mou toe kau mai, tau toe kau fakataha, ʻo hūfia e fonua. Ngata hē ʻa e polokalama ki he efiafi ni, kae ʻoua muʻa naʻa ngata ʻa ʻetau felotuʻaki mo e feʻofaʻaki. Tatau atu hē pea mo e kaungā lotu hūfia e efiafi ni. ʻOfa lahi atu ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni.